Vawleicung i ummi Chinmi unau vialte hna nan dam cio hna lai ti zumhnak ka nei. Tu zong nangmah thazaang peknak thawngin kan CCN channel zong ṭhawng ngai in kal cuahmah lio si. Atu hi Laimi mino hlasak thiam lakah a min zong a ṭha, a mui zong ai dawh timi atu lio mino nih kan uar ngaingaimi Emily Ngun Hlei Sung zong nih kanmah CCN channel hi tong kho ding caan a kan pek caah kan i lawm. Ka caan ṭha vialte ka hman hna i na ngam le lawmnak tling ka hmu kho lo. Bawipa, nang tel lo cun. Jesuh, nang nih kan hruai ko. Cung ram Zion khua tiang ah na ṭhatnak na velngeihnak i Bawipa lam kan hruai ko. Emily, hi bantuk in CCN channel zong na caan na kan pek caah kan i lawm ti kha hmasa bik ah ka van chim duh i zaangfah tein nangmah na chuahkehnak na min le na innchungkhar le Laitlang na umnak te hna kha mipi hi va kan chim ta hmanh law. Keimah ka min cu Emily Ngun Hlei Sung ka si i Zephai khuami Pu Mang Bik le Pi Cer Iang i an fanu pahnihnak ka si. Unau paruk kan si i nu pali le pa pahnih kan si. Atu Indiana kan um lio. Kawlram lei Laitlang lei umnak te van chim kho hnga maw? Kei hi Kawl Mizoram i chuakmi ka si i Tuipang khua chuakmi ka si. Okay, cuti si ahcun USA ah hin zeiti kum in dah na phak? Cun atu lio na umnak lawlaw se te khoika dah a si? USA ah hin thonghnih le kum hra April thla ni 17 ah kan rak phan i atu hi Indianapolis khua ah ka um. Atu lio hi te siang hna na kai maw? Cun tang dah na kai? Zei bantuk dah na cawnmi si? Atu hi Southport High School ah tangsha kai liomi ka si. I subject ka lakmi pawl hna cu chemistry honor, geometry honor le English le adang zong ka lak tel i atu hi kan sianginn i an chuahmi newspaper i The Journal an timi ah Chin Reporter ka ṭuan ve. Sisi ṭha tuk kan i lawm. E van kal ko colh ko si law album hna te chuah bal maw? Cun te producer hna album chuah tu hna te um si law chuah hna nai tim maw? Timi te kha mipi lei zaangfah tein van kan chim ta hmanh. Atu hi keimah single album cu kaa chuah bal rih lo. Nain mi nih an chuahnak an ka auhnak ahcun hla album timi cu hlasak hlasak cu ka sa ve ko. Nain producer ka ngei ahcun atu lawlaw si ahcun single album chuah cu kaa timh rih lo. Natein hmailei caan ahcun ngah ko lai. Okay, cuti si ahcun thawngpang kan theih ning ah dawtnak hla kan ti la maw love song ca sa lo ti bantuk kan theih i a sa ti na sa maw cun na sak lo bia dah si ko cun te hmailei ah te dam te um ahcun sak hna na tim maw cun love song sak hi te zeitin dah an donh bik mi si zeiruang dah love song na sak lo? Aw kei hi ka ngakchia ka tein love song cu ka sa bal rih lo. Pathian hla le ram hla tu hi ka sak tawn. I zeiruang ah dah matihin love song ka sa lo tiah cun kei cu hla ka aw hi Pathian thluachuah Pathian nih thluachuah a ka pekmi si te fiang fiang tein ka hngalh i zeiruangah kan ti si cun ka nu le ka pa zong hi aw aw ṭhami an si lo i kan chungkhar zong hi aw ṭhami an um lo. Natin keimah Pathian hla ka sa thiammi hi Pathian nih thluachuahnak a ka pek hrim tiah ka theih i mah mah ruangah cun amah hming thangṭhat hi keimah caah a ṭha bikmi tiah ka ruah ruangah hin love song cu tu tiang ah cun ka sa rih lo. Hmailei ah ka sa ti la ti ruahnak na nei maw? Aw hmailei kong cu kan chim kho rih lo natin atu ka lungput he cun hmailei caan zong siseh atu ah hin cun Pathian hla lawng le love song hi cu ka sa rih la lo. Okay. Cuti si ah te hlasami lak in mu vawleicung level in ahodah na uar bik hlasami ah mu cun kan Lai miphun lakah teh aho hlasami aho khi dah hlasa na uar bik mi si? Aw vawlei vawlei pumpuluk nih an theimi ahcun ka uarmi hi an tam ngai le natin mah hna lak i ka uar khunmi hna cu Celine Dion, Bruno Mars le Katy Perry, Francisca le Mariah Peterson si. Kanmah Laimi ah ka uar bikmi cu Sungting Par si. Okay, Sungtin Par si te. Cuti si ah te nang nih te zei bantuk hla pungsan khi tan uar country ma pop ma jazz maw zei pawl khi na uarmi hla pawl khi zei bantuk khi sak khi dah a nuam cem na ti? Keimah nih ka sak tawnmi cu country le pop hi an si i mah mah hla an genre hi mah hi ka uar bikmi si i ka sak tawnmi zong an si ko. I can almost see it, that dream I'm dreaming, but there's a voice inside my head says you'll never reach it. Every step I'm taking, every move I make feels lost with no direction. My faith is shaking, but I gotta keep trying. Gotta keep my hands held high. There's always gonna be another mountain. I'm always gonna wanna make it move. Always gonna be an uphill battle. Sometime I'm gonna have to lose. It ain't about how fast I get there. Ain't about what's waiting on the other side. It's the climb. When the music fades, all is stripped away, and I simply come, longing just to bring something that's of worth that will bless your heart. I'll bring you more than a song, for a song in itself is not what you have required. You search much deeper within, through the way things appear. You're looking into my heart. I'm coming back to the heart of worship when it's all about you, all about you, Jesus. I'm sorry, Lord, for the things I've made it, and it's all about you, all about you, Jesus. Beidong teta beisei na nung lunglai teta na thla muana sak lo ber ta to sak na thar chu in he na ka mu ta Zan thim bera ni eng mawi lo chua kang in ka thinlung thim mi chung enga rilṭam te tana ka cham to ngai lo na chu min pe a Oh ka fak ka che ka chawi mawi che min hmangaih tu o la Lisu nitin in ka nunna ah hian in ni duh zong chu min zirtir zel la hmangaih zual zel se ka duh e oh Lalpa. Mirang hla na sa ti. Cu Lai hla, Mizo hla na sak i hi na sakmi ah hin teh a zei na sak khi dah nangmah nih nai lunghmuih cem, zei sak zei hla sak ah khan dah ka aw hi chuak cem ti na ruah? Keimah ka ruah ning cun a pathum hin hla ka sak mi paoh cu kaa lunghmui dih ko rua tiah ka ruah i hla a bia le ka umtu ning ah zong siseh Pathian nih a ka umpi a ka umpi ahcun a zapi te hin kaa lungsak ko rua ka ti kaa lunghmui ko rua ka ti. Okay. Cuti si ahcun teh thawngpang pakhat kan theihmi ah American Idol hna ai zuam an ti bantuk thawng kan theih silo kha bantuk tuk thil dangdang ah maw X Factor maw The Voice hna maw kha bantuk hna kan teh nai zuam bal maw zuam hna teh nai tim maw? Aw, mah bantuk ah khan kaa zuam bal rih lo. Natein hmailei caan ah Pathian nih ka umpi i caan ṭha ka pek ahcun ka i zuam cu kaa timh ve ko. Pathian kut ah um ka cu. Okay, a si kan i lawm. Cuti si ah teh khi bantuk X Factor ti American Idol pawl khi Laimi ca hin a har tuk maw? Laimi aw hi caan kaih lo na ti maw? Khi Mirang pawl sin ah khan cun Laimi ca i tu cu a har ngai na ti maw maw? Pathian nih pahrang a kan pek ve hrim ko kan i zuam kho ko na hei ti dah? Keimah ka ruah ning ahcun mah bantuk tete hna hin kan i zuam kho ko tiah ka ruah. Zei ruang ti cun Pathian nih hin kanmah Laimi hi kan dawt tuk i zei lei kip ah hlasak lei ah zong siseh, music lei ah zong siseh, sports lei ah zong siseh, ca lei zong siseh, Pathian nih thluachuahnak kan pek tuk i i kan men lo ti hi keimah ka hmuh ning si i Pathian i bochan buin le amah theih zungzal in thil kan tuah peng ko si cun vawlei pumpuluk zongah mah bantuk hi i zuam i zuam lei i zuam lei zongah siseh kan ngah kho ko lai ti keimah ka ruah ning si. Okay, si si kan lawm. Cuti si cu na tu hi mipi hla Lai hla fungkhat te na kan sak piak hnik law. Cun Mirang hla zong rak kan sak piak ta law mipi nih aw ngai in duh lai cah khan zaangfah te va kan sak piak ta law. Jerusalem dawtmi fa cu hringtu a nu nih a philh ko hnga sihmanhsehlaw kei nih cun kan philh lai lo ka zapei cung ah na min ṭial in zeihmanh nih an ka chut kho ti lai lo. Thlichia le tilet ah ka Bawi Jesuh cu ka himnak lung a si. A caan ah sifahnak ram ah a caan ah lawmhnak chungah amah nih a ka hruai ka hngal. Thiam bak ko. E Mirang hla ma fungkhat bak kan sak piak than hnek. I'm headed down this narrow road, chosen by a few. And all that I know is they told me to follow you. I'm taking a risk and leaving it all, not knowing where I'll go through. But I'm not alone as long as I follow you. So when my life's a leap of faith, I can hear you say, Well done, well done. I'm gonna chase you, Lord, I'm gonna show the world your love. Whoa, I'll run, I'll run. I'm gonna run this race to hear you say, Well done. If people walk with me, talk with me, looking for truth, they're gonna find out soon. If they're following me, then they're gonna follow you. So let my life speak loud and clear. Lord, I wanna hear, well done, well done. I'm gonna chase you, Lord. I'm gonna show the world your love. Whoa, I'll run, I'll run. I'm gonna run this race to hear you say, well done. Mirang nunak na thiam deuh ee. Na thiam taktak si. Ah so, hla hna te na phuah bal maw? Cun tonic solfa zong sia staff note te pawl hna te na zoh kho maw? Cun hla tial hna te na ti maw? Na tial ciami hna te um maw? Aw hla hi atu ah hin Lai hla cu ka ṭial bal rih lo. Pakhat te ka ṭialmi um i macu ram hla a si. Tonic solfa hi tlawmpal ka thiam i atu hi Mirang solfa hi ka cawng cuahmah lio si. Okay, si si ṭha. Cuti si ahcun tete pakhat te van hal ka duhmi cu Laimi hlasa pawl hei ti ti na hmuh tawk ah te a zei zawn te khi deuh khi dah Laimi kan thazaang dernak deuh si hla kan sak tikah hi zawn te cu i remh si law ṭha ko na timi tompal te na chim zeitin ka ti la van soi ti zong soi khi si lo khin mu a zei khi dah kan thazaang der cemnak si timi te kha na hmuh tawk te ma kan chim ta hmanh. Aw makha keimah ka hmuh ning ahcun Laimi hi hla kan sak lio ah hin a bia he hin kan lungthin dihlak in kan sa kho bal lo ti hin ka hmuh i a cheu nih cun kan sak ko na tein a cheu nih a cheu zong nih hin kan sa bal lo. Zeiruang kan ti cun hla kan sa lio hin kan hngawng lawng in a sami le kan pum in sami kan um mi hi kan pum in sak kan sa kho ahcun a ṭha dih ko lai tiah ka ruah i macun hla kan sak lio ah hin a bia he hin a lungthin dihlak in sa kho usih law ti hi ka duhmi si ṭha a ṭha ngai tiah ka ruah. Si hrim ṭha tuk ruahnak ṭha ngaingai si. I a donghnak bik ah te a kan zohmi tlangval pawl caah te ko si law tlangval nei cang maw nei cang lo timi kha theih an duh ngai tu hi le nei cang maw nei cang lo na lung thiang tein va kan phin he. Atu hi tlangval kong cu kei cu ka ruat rih lo i hmailei ah zeidah ka lawh te hnga thei rih lo. Atu ahcun ka ngei rih lo. Tisin tlangval pawl ca ruahchannak um rih ko tinak si te ko. Thi lo si men lai. Okay, si kan lawm tuk. Na caan hi bantukin CCN channel caan pek ca kan i lawm Bawipa nih thluachuah pe seh. Kei zong ka lawm tuk ve.